voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu fur Khawthiang ti hla kha fingerstyle in perdan kan zir hawang atira chuan helai ka ram play chhuak ma sanga chuan step by step in kan zir ho le don ni ama sabera chuan ti hena kalang tikhano iku zungu in 5th 6th string third fret kai met top don ka adang chu me ngai lowa anhoi kha chu kan thak dang lam don awangin hei G note kha kan metanga chuan second string kan open anga second string first fret tikhano chuan second string third fret le 6th string third fret ti kan ti dun lenga tikhan chuan second string third fret a voi khat kan tir lenga tikhano first string open in voi ni kan tir leng hemi zo akha tikhana kalang bul check in voi khat le chuan second string third fret le 6th string third fret kan ti dun lenga chuan fourth le third open khana zuanga kan ti lenga mong changin kalang chuan adot le chuan ti hena kal leang tikhano masabera chuan third string kan open anga chuan kan open roll khan third string second fret kan hammer on anga tikhan chuan third string second fret kan la medreng anga 6th string open nen kan ti du nanga chuan third string second fret kha fourth fret kan slide roll nga lang hemi kan ti rig roll khan tikhano chuan third string fourth fret khanin voi ni kan tir lenga chuan ari lai kha tahan kan let le halang chuan second string third string second fret khan voi khat kan tir lenga kan pull off anga tikhano chuan E minor kan metanga 6th string open le third string open ka kan ti du nanga chuan E minor kan me na 5th le 4th ka kan ti ring halang kan ti chaleng ti hana kalang abul changin voi khat kan ti chala chinang kan thiam china kha kalang adot le chuan ti hena kal leang tikhana second third string second fret kan hammer on lenga chuan 6th string third fret le second string open kha kan ti du nang kan open nuwa khan second string open ka voi ni kan tir lenga tikhana tikhan 1 2 3 tikhana kalang voi khat abul changin mong chang kan play le chinang kan thiam china kha chuan adota chuntina kal leang hemi zo hian khami zo khan tikhana
masabera chuan second string kan open lenga zoa fifth string open le second string open kan ti du nanga second string kan open roll khan second string first fret a kan hammer on ngo tikha no ta chang kan ti la chin ngo hemi kan ti chan tir na tu na mi anot dot le ka ti align dot le kan khoi chi na kha hemi chang henen chana tikha no chuan tikha second string kan open lenga chuan third string second fret a kan pull off ang chuan kan hammer on lengo second string third fret a tikha no kan ti chela chin ngo chuan fourth string open le third string second fret kha kan ti du nango tikha kan ti chela chin ngo chuan D kan metanga first second third ina zui ngo chuan fourth third second first ina zui liang heta tang hen kan ti la chin ngo tikha na kalang ngo mong chang ina bul kan play le chin ngo tu na kan thiam chin ka ta khan kan finger roll thayo fourth string open le third string second fret a khan tikha na kalang adu da chen tiang kal leang tikha na ngai yang deuh thaw ni chete dang lama oma tiana kan tiang a sixth string third fret kan met lenga second string kan open ngo second string kan open na anua second string first fret chuan sixth string third fret le second string first fret kha kan ti dun lenga hemi zuwa kha ti zuwa kha ti khan kan tianga second string third fret ta ku jung ten kan hammer on ngo hemi da reng chung khan ku jung chal da reng chung khan no ti khan chuan ti kan ti leang second string third fret ta voi khat kan ti lenga first string open na voi ni chuan second string third fret le sixth string third fret kan ti dun leang chuan fourth third ina zui leang tikha na kal don ni chu kan thiam chin a khamong changin in chiat thiam le zual na kan play le chin ang bul changin adu ta chen tiang kal leang tikha na first string third fret ta fifth fret ta chang fifth fret ta kan slide ang first string third fret ta chang khan tikha na chuan sixth string open le first string fifth fret kha kan ti du nanga seventh fret ta kan slide ang chuan kan slide nuwa khan seventh fret ta voi khat voi ni chu cho kan slide leng ha lang heta fifth fret ta voi ni na khan tikha na chuan heta changa seventh fret ta changa fifth fret ta kan slide nuwa kha ta fifth string ka ti first string fifth fret ta chang khan third fret ta kan pull off lenga tikha na kan ti chela chinanga tikha kan tianga tikhan kan ti chalang mong changin chuan sixth string open le first string kha kan ti don leang tikha na chuan fourth third in a zui leang open in tikha na kalang ta chang kan ti la chinang kalang adu da chen tiang kal leang tikha na third string kan open anga third string second fret
chuan 6 string third fret le first string second string opening kan ti leng a ti khana a bassline ena kan ti kop chiar telin second string open kha voili kan ti reng a ti khana kan ti chela chinang a kalang adu da chenteng kal leang tikhan heta third string second fret ta kan metanga fourth string open na kan ti du nang chuan kan open anga third string kha chuan fourth string second fret chang fourth fret ta kan slide ang tikhan chuan third string kan open anga 6 string third fret nen khan fourth string open kan ti dun le tikhan kan ti chela chinang tikhan chuan G kan metanga first second third in azuyang first second third chuan G7 first string heta kan belanga chuan ta khan down strum in voi ni ka lang khami kha chorus ludon tina ron chin chianang khanita bulchang ta chang kan tila chinang second line heta kan ti chan tirna chang khano tikhana kalang avar sakha bulchang in vai khat kan play leng an she thiam le zol nan mong changin a verse chu kalang a chorus sa kan lu tanga chorus atlar ma saber jutina kalang tikhana ma saber a chuan 5th string third fret le first string open kan ti du nanga chuan 4th third second na zuyanga chuan 4 ta to panga tikhan chuan first string third fret kan belanga kuzungte 5th string third fret nen kan ti dun leng tikhan tikhana kal leng hemi zuwa khan third second first in azui leng ku zungte kan la bel rengang bulchang kan tila chinang tikhana sui lung min ti thlen khan ita chuan tina kal leng tikhana first string kan open anga second string third fret le 6th string third fret kan ti dun leng chuan fourth le third open in kal leng chuan first string third fret a vai khat 6th string third fret le first string third fret kan ti dun leng tikhana zuwa 4th third second azui leng abul chagan play le chinang chorus kha sui lung min len zuwa tire tikhana kalang mong chang kan play le chinang tikhana kalang chuan khami zuwa khan ti hena kal leng tikhana G kan metanga 6th string third fret le 4th third second open kha kan ham kan finger roll ang tikhan chuan
fourth third in a zui liang chuan second string kan open lenga chuan second string third fret le fifth string open ha kan ti dun liang a tikhan no tikhan do ta tin kal liang tikhan no fur khawthiang zo khan eng no ti kan ti lang eng no ri kan tiang adwa second string kan open lenga chuan third string second fret le fourth string open kan ti dun liang tikhan no data di kan hatanga first second third na zuyanga fourth third second first na zui liang kan ti chala chinang tikhan kalang heta chang kan ti le chinang chorus chang khan nakalang adu ta chen ten kal leang khana tin kim kan ti nang khan I chu heta khat ni thum linga ruksari riat ko asom 10 fret na 5th string a khan kan metanga chuan first string 10 fret a thau khan kan met bukang kha kan pot dori du nang chuan third le second kha opening kan ti riang chuan kuzung te kan da sonanga kuzung chalin 7 fret a first string kan ti duri anga chuan hei lai hi kan la met reng kuzung u kha chuan third le second kha opening kan ti leang tikhan chuan hemi kan ti zo hian tiana kal leang tikhan kan first string third fret atang fifth fret kan hamaro no tikhan chuan fifth string third fret kha kan vet met tel ngal nga kuzung te ha kan la da reng tikhan kan ti chala chinang tikhan do a chen ten kal lang first string third fret a vai kha hei kan la da rengang chuan first string kan open lenga sixth string third fret le second string third fret kan ti dun leng tikhan bul changin ta khami zo khan third le fourth kati fourth le third string open khana zui leng lang adu da chen ten kal leang tikhan o min ngai tir nun hlui tikhan ka lang third string second fret a kan hamara nang chuan sixth string third fret la second string open kan ti du nanga ngai tir nun hlui kan tiang o min ngai tir nun hlui adu da chen ten kal leang mual second string third fret kati third string second fret le fourth string open ha kan ti dun lenga mual chuan third string kan open lenga liam chuan fourth string second fret atang fourth fret kan slide lenga tikhan o min ngai tir nun hlui mual liam nu chuan third string kan open lenga zong chuan sixth string third fret le fourth string open kan ti dun leang third string open katina te tikhan chaka ti la chinang tin kim ka han don chang ni hia o min ngai tir nun hlui mual liam nu zong te adota ji kan metanga
first, second, third kan tianga kan down strum ang tikhan ala chu zawang a chorus ka vai khatabul ten kan play le chinang cái giống khá tuân chuma fingerstyle kan zir thei chu ni sela a le peka fingerstyle lesson dang tenen kanin hula cheu don nia